it's like there's no one out there. I don't feel like it. I'll show you. I'll go down to the well. No.
There we are, as you can see, the cattle is starting to gather in the collecting area, ready for the Supreme Individual Championship at Bradford. The line of the running Bencampwriaeth and the Pencampwriaeth y Bîff on that run as Bradford Bîff. So if you like to gather around, we have got tremendous spectacle to look forward to. Another one of Gorilla on Ymunwch. These are the best of the best. And we have got potentially 16 coming forward to the main ring. To be judged. We are looking forward to what is going to be a tremendous individual championship. Lord, we are pleased. Kasane Gordon Hudson, Wamamos, Ama, Dedikal, Ymunwch, Gwyddiannus iawn, o Wamben, Penny, a dod trwy cyffoedd yma, nad roedd y gwamdeg y bore yma, a rwan, dyn ni'n mynd, a Bencampwriaeth y Bîff, on Adran. We had a tremendous show of cattle forward this morning and this afternoon, and now we are awaiting the judging of the Supreme Individual Championship of the Bîff. Felly, gen i bron iawn o bawb. Pleasure to introduce our judge for the Supreme Individual Championship. Mesur ar mwyaf I cael cyflwyno ei beirniad yn adran o Bencampwriaeth y Bîff adran Bradford. Our judge today is Mr. James, or as a lot of people, Jim Barber, from House in Cheshire. Jim Barber is a very well known character amongst the judging and showing world. His interest began with British blue cattle, but now he breeds Hereford cattle. He started out as a dairy farmer at the age of 14 on the family farm and later purchased a herd of pedigree British blue cattle. When milk quotas were introduced. He then farmed some of the cattle before selling the farm. His day-to-day work involves studying pedigree cattle for all pedigree breeds, and as part of the job he travels extensively around the world, including Australia, Germany, Portugal, and elsewhere. As a judge, he has judged here at the Royal Welsh, and the interbreed classes, and most of other royal shows. He has also judged the Belgian blue cattle and the beef recorded classes here at the Royal Welsh Show. He has won the British Blue Championship 3 times, and 2 years ago won the Hereford Exhibitor Bred Championship. And as a judge, he will be looking for the very
himself with us here today, Mr. Jim Barber. As you can see, I'm going round this way. 68 of the best of the best of memories today. Wel, dyma ni bobl, yr un fawr I fi yn sicr ar brynhawn dydd llun y sioe Pencampwriaeth y Bîff unigol. A dwi'n mewn cwmni da iawn ar gyfer hon. Iwan Roberts o lan yr Chymedd, prynawn da, croesato ni fan hyn. Diolch yn fawr, pnawn da I fan. I ni edrych mlaen Iwan a Ton. Ofnadwy, mae'n bleser bod yma di a gweld y gwartheg yma o'r safon ora yn Ewrop, dyd y gwir yndi. 16 o fridiau o'n blaenau ni, mae'n mynd I fod yn wledd Iwan. Yndi, arbennig, dyd y gwir yndi. A Gareth Jones o Gorwen yn gynt wrth gwrs yn reolwr ar stad y Rhig. Siwr I chi Gareth? Dwi'n o lef, diolch yn fawr. Mae'n ddigon cynnes, mae'n rhy boeth falle i'r gwartheg. Dim yn deg ar y gwartheg na'r rhai sydd yn trin, wrth gwrs. Dwi wedi bod yn cerdded trwy'r shed gwartheg a mae'r ffaniau mynd 15 dwsin I fewn yma. Maen nhw'n cael gofal 5 seren mewn dyn nhw gan y pobl sydd yn ei tywys nhw ac yn gofalu amdani nhw. Mae'r tywydd wrth gwrs yn mynd I chwarae I ran yn dywe, ond rhyfeddol bod y gwartheg ma'n edrych cystal mor ffres o gofio bod nhw wedi bod allan unwaith heddi yn barod yn dywe Gareth. Yn hollol yn fendigedig a mae'r clod yn mynd wrth gwrs i'r pobl sy'n ei tywys nhw ac yn wedi gwneud yr holl waith yn paratoi nhw at ddyddiau fel heddiw. A hynny ddim yn beth hawdd. Na, dim o gwbl. Mae'n cymryd misoedd ar fisoedd o gael nhw'n barod I gael nhw i'r safon yma ar y diwrnod heddiw. Ac am olygfa fel wedys ti'n dyfod wrth I ni edrych fan hyn nawr ar gylch y gwartheg, yr 16 o'r gwartheg bîff gorau sydd yma yn y sioe eleni. Mae'r nifer o wartheg sydd yma gyda'r mwyaf sydd wedi bod ers cyfnod Covid a'r safon, Iwan, dwi'n siŵr newch chi gytuno, gyda'r gorau ers hynny hefyd. Yndi, mae fel bod y safon yn gwella bob blwyddyn bron, dyd y gwir yndi. Na, mae'n anhygoel. Fath o Gareth yn dweud yr holl waith sy'n yna I gael gwertheg I edrach fel hyn, a'r holl gwaith arwain a bwydo, mae flwyddyn gron o waith, dweud y gwir, ynddi? Ydy, mae yn sicr. A'r dyn sydd yn gofal y penderfyniad mawr heddi ydy James Barber, Moathouse o Swydd Gaer. Ges I sgwrs sydyn gyda fe gynharach. Dyn y gwartheg Henffordd yw erbyn hyn. Mae'n sganio gwartheg mae'n neud fel gwaith o ddydd I ddydd a athe am yr Henffordd mwyn cael bryd falle. Oedd yn gofalu am ei hun falle, wedwn ni ddim yn lloi iawn weddol hwylus ac yn y blaen, ac yn ŵr hynod o brofiadol yn dywe. Dwi'n meddwl mae'r ffasiwn falle wedi mynd yn ôl at y bridiau cynhenid ac yn trio wneud mwy allan o borfa a bod y gwartheg yn medru pesgu yn rhatach a bod tu allan am fwy o'r flwyddyn mewn ffordd. Ie, mae'n neud gwahaniaeth yn dywe efo'r costeg yn ydw. Yndi, bendant mae'n neud gwahaniaeth yndi. Dyna dwi'n meddwl sy'n bwysig pan da ni yn pwyslo a mesur cylch fel hyn o wartheg. Oedd y ffermwyr ifanc ac wsos dwytha yn berniadu, yn ymarfer berniadu ar gyfer gystadleuaeth gwartheg duon, dy merchar. Ac oedd na'n gofyn, ydyn nhw fod yn lletach drwy'r chwarter ôl ac yn cilhau chydig bach at yr ysgwydd. A o rei fi feddwl, achos ni weld o'n gwestiwn da, a mae fi'n dweud, wyt ti'n iawn meddwl fi? Achos bryd maternol, mamol ydy'r gwartheg duon Cymreig. Dwi fath a lot o bridiau eraill yma. Pan da chi'n cymharu fo bryd terminal sire, fel y Charolais a'r Limousin, wedyn mewn ffordd, mi raid i'r beirniad bwyso a mesur be ydy pwrpas y gwartheg yma, mwyn medru cymharu nhw'n 10 un ag oll, yndden? Mae hwnna'n bwynt da iawn Iwan, yn dweud Gareth? A dwi'n meddwl mae'n bwysig wrth gwrs, lle mae'r ffarm be di lleoliad y ffarm, dim bob tir sy'n medru cynnal y gwartheg cyfandirol. A felly mae'n bwysig, gwartheg duon. A dyma ni'r tarw, Sarah Leighton, yn dyfe, dros y ffin yn Lemster fyna, mae Sarah wrth gwrs, a dyn gwartheg duon wyt ti Iwan, beth am y tarw yma? Wel, ie, mae yna faint arbennig o dda yn efo does, a top lane arbennig hefyd. Na, mae'n darw hyfryd iawn, dweud y gwir. Glamp o darw, sgwr mawr iddo fe. Oes. Siampo fendigedig o'r bryd mewn ffordd ydy. Bron yn 5 bod Sarah'n gweud wrthau'n gynharach. Ond mae yna bwer yna, yn does? A braf gweld hen darw mae eleni eto yn cynrychioli'r gwartheg duon Cymreig, yn dyfe?
Ie, mae'r maint a'r pŵer yna, chi bod yn dydi, wedyn, mae'n anodd reid y maint i lawr yn dydi. A sôn am fryd tes i wedi altro, a sôn am faint, yn fe, ni'n gweld y tarw Henffordd yma gan y cyd i fyw livestock, Stephen O'Kane yn arwen, a tarw Stephen a'i wraig yw hwn. Bobl bach, mae hwn yn darw eithriadol o dda yn diwedd Gareth. Yr hyd sy'n gyda fe'n dyfe, un peth? Wel ie, hyd ar y top line yn sydd gyda fo, mae'n gweld yn cerdded reit da. Dyna di'r peth, wrth gwrs, fel mae'r maint yn mynd yn fwy. A gofyn di bod yn medru cerdded yn iawn hefyd ydy, a bod nhw'n para. Felly mae'n anodd cael bob dim. Fel lean down o fe fyna. Arbennig iawn. Yndi, mae'n daclus iawn o fo'n i gwmffon y fanna i weld. Ydy, Mae'r bryd Henffordd wedi dod nôl yn y blynyddoedd diwethaf mewn ffordd. Maen nhw'n dal i tir yn eitha da. A mi fydda'r sir yma, wrth gwrs, Sir Fyrcheiniog, Sir Faersefed yn le poblogaidd iawn, a pawb yn cadw'r bryd Henffordd. Roedd yn had yn Cyfraith, a'i frodyr yn cadw rhai ac yn dangos nhw bob blwyddyn, ac yn mynd â nhw i fyny i Perth, i'r arwerthiant bob blwyddyn i fyny. Yna'n dipyn o siwrne fyd yn doi. Adeg hynny oedd. Ond y croesion ar y byches i godro ni'n sydd yn hynod o boblogaidd hefyd, yn dyfe? Ie, oedd Perth eitha pell efo tractor a trailer. Oedd yn sicr. Yn siarad le nawr te, mae hon yn hyffer arbennig iawn. Foxhill Farm, Melanie Olford, ie, yn Foxhill. Mae hon yn mynd i fod yn berig, dwi'n meddwl. Ie, mae gen i ben a clust yn does arbennig iawn. Mae'n heffer daclus iawn. Yndi, ifanc di fyd, dweud y gwir, ynddi, i feddwl bod hi mor fawr. Dyflwydd oed, dwi'n siŵr, ie. Charles ath ar gil wobr yma llynedd wrth gwrs. Y limbs ath a hi, a mi fyddwn ni yn edrych at y limbs yn y man wrth gwrs. Ond mae rhaid i ni edrych ar y Charles yma unwaith eto. Dwi'n meddwl i ni gael rhoi chydig bach fwy o sylw i'r heffer yma, achos mae rhywun yn tybio falle bod hon yn mynd i fod yn gystadleuol, yn sicr pan ddaw i lawr o'r 16 i'r 8 i'r 4 a wedyn wrth gwrs i'r diwedd un. A mae yna sioe arbennig o Charlie, o'n i'n gweld yn y shed gynharach. Mae fe Gareth. Maen nhw'n edrych i gyd yn eithriadol. A mae rhywun yn cyffroi wedyn wrth feddwl am y tîm o 5 fori wedyn yn dyfe, gyda nhw yn dyfe. Ond y blond i ni'n gweld fan hyn nawr yn y lluniau hyn yn dyfe. Ydy, mae blond yn fryd poblogaidd iawn eto, dweud y gwir yn dydi. Croesi'n dda. Ie, troian eitha hawdd a siapus. Does am gymaint o'r blond wedi bod o gwmpas ddiweddar, falle. Dwi'n gwybod beth yw'r niferoedd ohonyn nhw. Ie, sydd yn syni rhywun, achos maen nhw'n lloia mor hwylus, maen nhw'n siapus, a mae hon yn effer dda, dwi. Ydy, taclus iawn, Gareth. Ddim cweit y pŵer, wrth gwrs yn y fe sydd gan y Charles, ond eto'n daclus iawn. A'r limosans. Ie, lle mae'r Charles yn ennill, wrth gwrs, wedi bod y pwysau gyda nhw hefyd, ynddi. Ar lim, beth am hon, boes? Ie, na, mae'n... Woodmash. Mae'n smart yn dydi. Dwi'n meddwl bod hi wedi curo'r heffar oedd wedi ennill yn y Great Yorkshire Show heddiw, dwi'n siŵr. Mi oedd na sawl tarw limosan arbennig yma, hen darw limosan cryf. Lle mae'r ffaith bod hon wedi dod trwodd yn adrodd cyfrolau Chris Penny oedd yn beirniadu'r lims. Mae hwnna'n heffar siapus iawn. Yndi. Falle dyna lle maen nhw'n ennill dros Charlie efo'r siap, falle. Mae'n cadw i dyfndar yn dda yn y chwarter ôl o flaen, y chwarter ôl o fan yn y Tynewin yn dydi, dweud y gwir. Mae amball un o fridiau cyfandirol, mae dyn nhw'n cweith ddigon o ddyfndar drwy wilod y chwarter ôl, lle de, mae hon yn arbennig o dda yn y ran hwnnw, dydi. Symud yn dda hefyd. Di, mae hynny'n holl bwysig, ynddi. Wel ie, achos ar ddiwedd y dydd, chi eisiau rhain i fynd mlaen i fagu stoc yn eich iacu i fod yn weithgar ac yn gweithio, yn dyfe? Dyna'r nod, dyna'r pwrpas, yn dyfe? Ond na, mae yna dipyn o ffordd i fynd yn y Bencampwriaeth yma, gymaint o safon. Job y beirniad heddiw, mae yna safon arbennig, a mae'n job yn gwneud y cymhariaeth rhwng y bridiau mewn ffordd. Clywch, mae'n cael gwres i drad, mae hynny yn sicr i chi.
Dyna ni y fywch simental a'i llo. Mae Gareth Jones yn gynt yn reolwr yn stad y rhig gyda fi'n gwmni ac Iwan Roberts o Lanner Chymedd. Wedi bod yn athro blaen, Iwan, ond yn ffermio'n llawn amser nawr? Ie, llawn amser o'n i 20 mlynedd am mwy. Ie, na athro Cymraeg yn ysgol uwchradd Gwydredar am gyfnod o 4 mlynedd ar ddeg. Ie. A gwartheg Dion sydd gyda chi o hyd? Ie, dim byd o'n gwartheg Dion Cymraeg. Na, maen nhw'n gwneud y job. A pan o'ch chi, Gareth, wedi yn reolwr ar stad y rhig, beth oedd gyda chi fyna i gyd o ran brydiau? Wel, oedd gyda ni ddechrau signo Aberdeen Angus, a oedden ni'n croesi hynny fo'r Taro Stabiliser. Dwi'n meddwl beth, oedden ni'n prynu ac yn pesgu gwartheg stori, wrth gwrs, a gwneud niferoedd helaeth o hynny. A mae yna wahaniaeth yn y bridiau. Rhai bridiau'r cyfarandirol weithiau'n anodd i ni pesgu nhw, wedi o dan y system organig, wrth gwrs, mor hawdd i ni gael a'r bwydydd yn llawer iawn drytach. Wrth gwrs, ie. Felly, bridiau cynhenid, a bridiau fel yr Angus, yn gwneud y dda'r borfa, oedden ni'n medru troi yn allan yn Glyn Llifon, ar y tir ysgafn Twodlyd yn fanno. Taro Stabiliser, a be oedden ni'n neud, wrth gwrs, oedden ni'n gwerthu'r cig yn uniongyrchol, yn doedden. Ie, na beth i'r cwsmer, ie. Dyna, dwi'n capio'n bach yn anodd, mae sioe yma'n gorau yn wlad yma yn Ewrop ella'r byd, ond beth sy'n bwysig ydy cynhyrchu cig o'r safon gorau. Cig da ni fita. Dim os beth i lliw yr anifel, ond mae rhaid i fi wneud o'n broffidol, wrth gwrs. Mae'n wir, Gareth, ydy? A mae'n gorfod gweithio i bawb, dydy. Mae faint o fridiau sgynna ni'n y wlad, sicr efo defaid, mae'n adra 60 o fridiau defaid. Da ni angen gymaint o hynny. Os di'r carcas yn 38, 40 kilo, a wedyn ar y bachyn yr 20 kilo, a dyna cwbl da ni'n weld ar ydy'r cig ar y plat, felly, a dyna sy'n bwysig bod ni'n medru cynhyrchu cig o safon gorau bob tro. Mae hynny'n anodd i wneud, wrth gwrs. Ond mor wir yn dweud, Iwan, mae'n mor wir. Yndi, mae'n berffaith wir, dydy gwir, de. Wedyn, dwi'n teimlo bod y cig o safon ydy beth da ni'n gynhyrchu. Ond cofiwch, mae'n bryd cynhenid ni'r gwartheg Dion cystal a neb ar blat. Ydy na, mae hynny yn hollol wir. Fel mae'r Rhenffordd a'r Angus, mae'r ansawdd y cig, mae'r blas i gyd yna yn dweud. Dwi'n dwywaith am hynny, nag oes? A beth sy'n bwysig hefyd, wrth gwrs, ydy bod ni'n medru gwneud elw tra da ni'n gwneud y broses o gynhyrchu cigeidion. A mae hynny'n holl bwysig. Ydy. Ond dyma ni, te Gareth. Dwi'n cofio hon yn cyfaheibio chi gynne, a ddechrau chi rhyw bwyntio ato honna, pan ddal eich llygad chi'n syth, am resymau amlwg falle rhaid gael ei trafod, ond y fywch Angus a'i llo, mae hon yn fywch dda. Wedi troi allan y dda, mae'r llo na'n edrych yn dda. Mae'n glamp o fywch. Ac eto, maint, a pwysa, da ni'n cael yn talu ar y pwysa, mae'n bwysig bod ni'n cael pwysa na medru rhoi y braster yn iawn, yn y llefydd iawn yn fo. Yn union. O gofio y bryd, chywod, y bryd yr Angus. Mae hon tipi fwy na lot o'r gwartheg Angus dwi'n rhoi wedi gweld yma. Os ydych chi'n gweld llun o'r bryd Angus yn yr 50au, 60au, fel hyn o'n nhw? Hanner y seis, wel ie, maen nhw wedi tyfu lot ers hynny, a mae'n eipyn o wlaid, wedi dod drosodd o lefydd fel Canada, wrth gwrs, i'r bryd i fedru cael nhw yn y maint yma, dydyn. Ie, belt buckle cattle oedd yn gael yn y stalwm, ynddo? Achos bod nhw'n cyrraedd at cwl eich belt. Oes peryg bod nhw'n mynd rhy fawr? Oes a nag, oes. Mae rai chi gael maint. Mae rai chi gofio, pan ddech chi sbio ar anifeiliad yma rwan, anifeiliad pyr, mae rai chi ddychmygu, fath o'n i'n sôn am y terminal sire a falle fan. Mae nhw'n mynd i fod i gynnyrchu teirw i fynd i groesi ar y buchas laeth. Mae rhaid nhw fod chydig bach yn fwy extrem, lle bydd? Bydd, mae yna ddigon gwir. Wrth i ni weld y gwartheg Burgor. Burgor. Effer fach prosiadus iawn. Ond bobl bach, mae yna waith i fynd o hyd yn y Bencampwriaeth yma. Now
Wel, dyma ni darw eithriadol o dda yn dod at y beirniad James Barber o Swydd Gaer. Y gwyn Prydeinig sydd gyda ni fan hyn, y British White. Ac mae hwn yn darw eithriadol o dda, yn cynrychioli'r bryd yn wych, Iwan. Yndi, siŵr o fod, mae fwy o faint na welis i y British White, dweud y gwir, ond na, mae'n darw y cymeriad garwydd fo swn i ddi. Asgwrn reit ar fo. Oes na, fynd oes. Ac eto, y bryd iawn yn y lle iawn, mae yna le i hein o flaen plasiau yn y tir parc. A maen nhw'n edrych yn smart mewn lleoliad felly. Wrth i ni weld e'n symud ymlaen wrth y beirniad James Barber. A war y teg yn, fel wedyn ni'n cynrychioli'r bryd yn arbennig. Ac i ni'n gweld nawr rhif 3398 yn dod ato ni, y Burgorn sydd gyda ni fan hyn, y Bîff Short Horn. A byddai'n rhwydd iawn cam gymryd hon am Fuwch Siarle o bosib yn bysyn. Anghyffredin iawn cael yn wen, dweud y gwir. Mor wyn, ynddo fe? Yndi, na, mae gwertheg Burgorn, maen nhw wedi cynyddu'n arwyn i poblogrwydd, ynddi yn ddiweddar. Chyba i strapline nhw di the sustainable breed, ynddo. Wedyn mae hynny reit bwysig, swn i ddweud, fatha oedd Gareth yn dweud gyna. Mae eisiau bob dim bod yn gynaladwy, ynddo oes? Oes, ma fe. Dwi'n meddwl dylia bod Llywodraeth Cymru newedig yn edrych ar y darlun cyflawn, a pan maen nhw'n sôn am gael gwertheg i fod yn fwy cynaladwy, bod eisiau edrych ar y bridiau cynhenid fel bridiau cynaladwy hefyd, ynddo? Dwi'n meddwl. Yn sicr, na, clywch a wy'n cytuno, Iwan, yn sicr. Ac, rhwydd iawn fel wedi sydd byddai cam gymryd hon am Siarle, achos mae'n cystal heffer, yn dwi. Swn i'n gweld hwnna'n cael dros y gwrych, swn i'n meddwl na Burgorn o... Na, na'r peth. Ond yn effer arbennig iawn, chwarae teg. Gwartheg yr ucheldir nawr, i ni'n gweld nhw'n dod fan hyn at y beirniad. Niferoedd, y trydydd nifer fwyaf o wartheg yma yn y sioe eleni. Y limbs yn gyntaf, wedyn y henffordd a wedyn y gwartheg yr ucheldir. Mae'n fywch smart y fynd, ydy'r gwir. Ydy, Cern yn smart, ydy, mae'n smart yn dydi, chwarae teg. Dwi'n meddwl, mae hein wedi cynyddu mewn poblogrwydd chi ar y mynyddoedd a i gori o dan pethau fel cynllun glasur i gadw rheolaeth ar y mynyddoedd. Ac yn gwella cynefinoedd hefyd, ydyn nhw? So fel dwi'n dweud, bryd i cael ei lle, fel dwi'n dweud ar y mynyddoedd ac yn y blaen. Mae'n fywch arbennig wrth iddi gerdded wrth y beirniad James Barber, ond tipyn o ffordd i fynd gyda ni yn y Bencampwriaeth yma, ond boi sy'n ni'n joio mas ro yma. A dydy'r bryd ddim wedi newid dros y gwartheg. Then we have ar amser ni'n dod nôl i Ysbydreg. Red Bulls, if you'll go the screen. No, dim ond. That's a half of the 19. Wel, dyma i chi olygfa braf iawn fan hyn yn y sioe eleni. I'w gweld y gwartheg Red Paul nôl yma yn cael ei cynrychioli. Ac yn cynrychioli'r bryd yn y Bencampwriaeth yma, mae'r Fuwch a Llo. A braf iawn i'w gweld nhw yma gyda ni yn sioe 2026. Gareth Jones o Gorwen gyda fi fan hyn yn gwmni o hyd a Iwan Roberts hefyd o Lanau'r Chymedd. Ac y beirniad James Barber yn gweld y bridiau i gyd heddi, war y teg. Ond yn Fuwch bach neis iawn ac yma Llo da hefyd yn dwi. Yndi, mae gen i bwrs ofnadwy o daclus yn oes, a tethi pedair teg arbennig o dda. Oes. Yn y lle cywir, bob un ohonyn nhw, Gareth. Ydy hein yma wartheg, mae'r rhywun yn weld yn aml iawn yn yr... Na, dyn nhw ddim. Na. A wedyn y Saler. Y tarw yn dod at beirniad Gwawr Griffiths o Sir Fôn. O, dew, o, ie, sydd gyda ni fan hyn.
Dwi'n cofio hwn yn sioe Cerrig y Dridion, llynad, dwi'n siŵr. Ie. Oedd hwnna. Na, I brawd Rich yn arwen. golwg tyfu ofnadwy yn efo chwarae teg, oes ifanc ydi o, ie? Ie, tarw bach ifanc. A gwawr, o'n i sgwrsio fo'n gynharach. Wedi rhoi'r apel allan i holl ffermwyr Cymru a thi hwn sy'n cadw syliers. Dowch i'r sioe wedi ddi, ni gael cystadleuaeth hyd yn oed yn well yma. Byddai'n braf wrth gwrs yn dyfa, achos mae yna fwy a fwy o bobl yn cadw syliers yng Nghymru, yn does? Ie, oes. Mae nhw'n gwneud bychod magu da, meddwl nhw, yn dydi? Yndyn, mae nhw. A siarad ein ôl ar y filch wedyn. Mae nhw'n cael lloi arbennig o dda. Ac mae'n dipyn o olygfa, fel wedon ni. Ac un bryd ar ôl i ddod at y beirniad. A'r tro cyntaf i ni weld y bryd yma yn cael ei dangos yn Llanelwedd. Y Belted Galloways. Yn dod at y beirniad James Barber. Tottingworth Farms sydd ar tarw yma, yn darw bach ifanc. Wedyn ni, fechgyn? Ie, yndi, mae nhw'n cynnyddu'n i poblogrwydd yn ofnadwy, ynddi? Mae gen nhw deirw neu prisiau mawr. Oes, mae. Oes. 20,000 am mwy yn Castle Douglas, teirw Belted Galloways mae'n neud rwan. Oedd gennau ffrind lawr yn Cernyw, mynyddoedd yn ôl, oedd yn cadw swp ohonyn nhw, allan ar dir uchel iawn ac yn rhoi tarw Angus neu burgor na'r rhain. Ac yn cael arian da am y lloiau'n gwerthu nhw fel stores 9 i 10 mis oed. Wedi marcio fel hyn efo'r... Wedi marcio fel hyn. Mae'n fuwch sydd yn gweithio, mae'n fuwch galed yn dyfu. O, dwi'n meddwl, fel egwyddor, bod ni'n cael buwch sydd ddim yn pwyso gormod, sydd ddim yn bita gormod, sydd yn cael llo bach ar ei fwriad, sydd yn tyfu'n gyflym, ac yn mynd pesgydd ar borfa a sylwedd. Dyna beth yw'r nod mewn ffordd. A mae'n weddol syml pan eich chi weidio fel yna, dwi? Ydy hanfod? Mae'n syml iawn, a tan fwyaf syml ydy cadw gwertheg dion Cymreig, achos maen nhw'n ei bob dim. Clywch. Disgrifio'r ddiwthlion ni. Ond mae'n dipyn o olygfa fel wedi 16 o frydiau. Bydda nhw'n dod mewn i'w llinell fan hyn nawr, ac i esbonio i rhai hynny o'n chi sydd yn gwylio adre, ble bynnag i chi yn y byd. Mi fydd y beirniad nawr James Barber yn ei tynnu nhw i lawr o 16 o frydiau i lawr i 8, ac yna yn mynd o 8 i 4, ac yna yn mynd ati i ddewis wedyn y Pencampwr neu'r Bencampwriaeth yma yn sioe 2026. Mae'n siŵr fydd yr beirniad yn crafu ben yn o galed. Bydd. Y penderfyniad rhwng hein. Mae'r safon yn aruthrol. Bydd e'n chwysu nawr. Mi fydd e'n chwysu nawr. Ar dyn yn y canol, James Barber sydd yn cymeryd cibolwg wrth i'r gwartheg ddod i mewn i'w llinell yr 16 o frydiau. Gwartheg dion Cymreig yn arwen y gad, y tarw di Cymraeg. Mae'n gynnar yn y Bencampwriaeth, ond mae rhywun yn tybio bod e'n mynd i fod yn gystadleuol iawn, ond gewn ni weld siwr eithi nawr fel wedi si, mae yna dipyn o ffordd i fynd. Dim amheuaeth nag oes Iwan? Dwi'n mynd i reid ymhen ar y blog. Yna gymaint o wartheg mor dda. Mae'n gwneud hynny, barod. Gewn ni weld nawr. The agriculture sector is a key to North West Cymru, and is supported by dedicated teams of locally based. Wel, dyma chi olygfa 16 o frydiau mewn llinell. Prif Bencampwriaeth y Bîff unigol yn sioe 2026. Y dyn ar dasg anodd heddi ydy James Barber o Swydd Gaer yn ŵr profiadol. A mae wedi gweld nhw i gyd unwaith, a nawr fydd e'n tynnu nhw 16 i lawr i 8. A mae Gareth Jones o Gorwen, cyn rheolwr stad y Rhig gyda fi'n gwmni, a hefyd Iwan Roberts o Lannerchymedd yn cadw gwartheg dion Cymreig fyna ar yr ynys, ar y fam ynys. Diolch i chi am aros gyda ni, ac mae'r tensiwn yn cynyddu nawr. Mae rhywun yn teimlo, mae yna fwy o bobl wedi
ymgynnull o gwmpas y cylch yma. Mae yna fwy o bobl yn dod mewn i'r cylch hefyd. Mae yna ddiddordeb yma yn does. Mae'n olygfa'n hygwel chwarae teg yn dydi. Yndi, weld yr hes yna o Bencampwriaeth, bob un ohonyn nhw Bencampwriaeth yn arbennig iawn. Nid ar chwarae bach, mae dod allan o'ch bryd yn gyntaf, ynddo fe? Mae ennill o'ch bryd yn gamp aruthrol. A yn wedig o'r safon o fewn bob bryd, a maen nhw wedi dod i'r brig yn fan o'n barod mewn ffordd. Yndyn, na'r peth. A mae'r beirniad yn gorau dewis yr un gorau o hein, wel mae'n am job. Mae'n job. A dyna ni, Mr Barber yn cerdded tu ôl iddyn nhw. Felly yn mynd o 16 lawr i 8. Fydd y taro di Cymraeg yn os bosib i Owan bydd? Gobeithio i'r y bydd o. Dwi'n meddwl y bydd e'n sicr. Dwi'n meddwl. Mae'n anifel anagol yn dydyn. Ond aros i ni nawr i fe i dynnu nhw ymlaen i'r 8, i'r rhestr fer gyntaf fel petai. Le mae e'n mynd nawr, mae'n dod nôl. Nôl at y blond mae e. Yn edrych fyny tuag at yr Angus. Mi'n edrych lawr ni'n edrych yn syth at i penne nhw fan hyn nawr. Mae'r fywch Angus, mae'n sefyll allan o ran i maint, ydw i? Ddim yn licio deud yn byd. Ond mae'n sefyll allan, ydw i? Mae di throi allan yn arbennig, yn dweud para teg, ar llod ydy. So mae Melanie Alford sydd â honna hefyd. O ie. Rhwng y taro di a'r bywch Angus. Na, dwi'n meddwl bod ni chydig bach i'r angfarnllyd wedyn. Ond mae'r taro di yn cymryd i fyny, beth bynnag i'r 8 o. Da iawn, dechrau da. A'r taro hyn. Ond i'n amau fydde hwnna hefyd. Mae'r Charlie's ymlaen. Yw'r lim, ydy, mae'r lim ymlaen. A'r cemental ymlaen ar y glas hefyd. Y glas Brydeinig, y British Blue. Ali Jackson. Sy wedi gwneud y daith i lawr i Gymru chwarae teg yn cynrychioli gwartheg glas gyda ni fan hyn yn y sioe. Fe sydd yn arwen y rheffer fach yna, Kevin Watret. Mae'r bywch Angus ymlaen. A mae'r bywch Angus ymlaen. Ac un bryd arall. Birgorn, ie? Y Birgorn, yr heffer Birgorn wedi dod ymlaen. Dyna'r 8 felly. Felly mae'r taro di Cymraeg ymlaen, mae'r taro Hedffordd ymlaen, mae'r Charolais, y Lims, y Cemental, y Glas Brydeinig, yr Angus a'r Birgorn wedi cael eu tynnu ymlaen i'r 8 ola. Pwy fydd yn camu ymlaen i'r 4 ola? Da ni'n hapus hyn hyn. Ie, dwi'n meddwl. Mae'n mynd y fwy anodd rwan. Mae yn rwan, mae yn. O, mae'r gloman yn dod fewn i di. Ie. Mae yna heffrod neis iawn. Peryg bydd yna Mae'r heffer lim Heffer lim math a hi llynedd wrth gwrs. Swn i'n mynd yna 2 heffar yn mynd ymlaen. Gan i weld. Se mae hon yn daclus ni, mae'n lim. Di, mae'n arbennig o dda. To 4. From 8 down to 4. I'r beiriad dod ar 8 i lawr. Mae'n pwyso a mesur. Na, mae gyn i beth yma di. Yn cael un cipolwg bach arall. Ar y pwynt yma, chi'n meddwl bod e'n gwybod? Yw e'n gwybod yn ei feddwl ei hun pwy sy'n mynd i fynd â hi, chi'n meddwl? Gynnu fo syniad go lew, sy'n Sy'n ni'n meddwl? Yndi, sy'n ni'n meddwl. Mae o'n gorau wneud pyn bach o sioe. Ydy, wrth gwrs. Mae'n syniad go lew yn bydd. Weithiau, da chi jyst gweld rhywbeth o gongol eich llygad ac yn tylu, mae hwnnw'n sticio efo chi a wedyn, o, mae tan o bod ymlaen. I ni'n mynd o 8 i 4. A'r taro di Cymraeg yn dod ymlaen felly. Y lim a'r Angus. Last Brydeinig, the British Blue has been rolled forward. And also, the short one has been rolled forward. I ni wedi mynd lawr o 8 i 4. Mae'r taro di Cymraeg ymlaen. Mae'r heffer Charolais ymlaen. Mae'r glas Prydeinig ymlaen ac hefyd
yr heffer burgor. Wel, wel, wel. Ie, dwi'n falch. Iwan Roberts o lan yr chymedd chi wrth eich bôl. Wrth ymwneud, wel, ond be dwi'n falch yno fo, mae yna 2 fryd maternol mamol wedi dod i fyny gwartheg duon ar Burgorn, a mae yna 2 fryd Terminal Sire, Belgian Blue a'r Charolais. A wedyn, chwarae teg, mae wedi gwneud job reit dda. Gareth Jones o Gorwen. Ie, dwi'n mynd adra. Ond mae'n anodd angytuno. Mae'n anodd angytuno gyda fe, achos... Ond wrth gwrs, yn dyn. Maen nhw gyd yn wartheg da. Mae rhaid pwysleisio hynny, ond tast y beirniad yw, ia. Ie, nollol, ie, falle synnyn ydy'r hefferlym yn mynd i dod ymlaen, mae hi'n arbennig. Ydy, mae'n heffer. Arbennig. Ond mewn ffordd, dyna sy'n unig beth, mae'n yn waith anodd ofnadwy, ond ffaith amdani, fedar yn bod yn anghywir yna. Na, ie. Tasa'r fywch Highland na yn dod i fyny, fysa chi ddim yn medru dacla. Na, fysa. Wedyn mewn ffordd, fedar yn bod yn anghywir, mae fyny iddo fo. Ie, ar ddiwedd y dydd, i farn o. Ie, farn o. Ond na, chwarae teg, mae'n gytbwys iawn o'r 4 dwytha sydd wedi dod ymlaen. A mewn ffordd, maen nhw'n holl o fan. Yndi. A lims ath a hi llynedd yn y Bencampwriaeth yma, a'r Charolais mynd ar gil wobr, ond dim y lims fydd yn mynd â hi eleni, o na, mae'r Charolais. Mae gen nhw gyfle i fynd â hi. Mae'r gwartheg dion yna hefyd. Y glas Prydeinig a'r Burgor. Mae'n lygad o mynd o'r 2 man y canol, dyri. Ble mae James Barber am fynd? Mae'n mynd o'n. Dwi'n meddwl bod ni afel yn y meicroffon, felly dowch i ni dawelu am eiliad i ni gael clywed rhai o sylwadau y beirniad eleni. Now then, before the judge makes his decision, I'm sure we are all interested in hearing what our judge, Mr. Jim Barber, has to say. So over to you, Mr. Barber. And the sharp on is a white sharp. Been here extremely proud to judge this interbreed. It's one of the greatest shows in the country, without a doubt, and it's a great honour to be here. I'd like to just thank all these exhibitors. These are just a superb set of cattle. There's some cattle not moved forward in the back row that you really would be proud to own. And credit to them, the work they put in, absolute credit to everyone. And I'd like to thank the show committee for all the work they put in. I know I have a little bit to do a little show, and there's a lot of work given freely, and thank you all very much. So I'm now going to walk down here and I'm going to tap out my champion and then the reserve. So my champion today is Le mae mynd? Mae di mynd am y Charolais! A le mae'r gil wobr yn mynd? Jim Barber o Swydd Gaer yn dewis y Charolais fel Pencampwriaeth Sioe 2026. A'r glas Prydeinig yn mynd ar gil wobr. Kevin Watrett lawr o'r Alban. Ali Jackson yn ei arwen hi. Wel. Gareth, beth am hyn? O chwarae teg, bach yn anisgwyl ond mae'r heffer Charolais yn arbennig. Mae'n arbennig iawn yn dwi Iwan. Mae'n bwerus iawn chwarae teg yn dydi. Mae'n teip o heffar sy'n mynd i darlu llwy a teir i'ch un ar ôl y llall yn dydi. Melanie Alford sydd yn berchen ar yr heffer Charolais yma. Ac y Charolais di cipio'r gil wobr yma llynedd, ond mae di wneud i eleni, un yn well. A wedi mynd ar un fawr yn Sioe 2026. The British Blue goes to Kevin Watrett. Give him a round of applause as well. Wel, diolch yn fawr iawn i chi, Gareth. Diolch Iwan hefyd. I ni wedi cael modd i fyw. Am gystadleuaeth. Am gystadleuaeth. Arbennig iawn. Wir wedi mwynhau ac a i fewn i gael sgwrs sydyn o Sky. Mae'n ddrwg da fi. Dwi'n gwybod cam i fewn. Well, llongyfarchiadau, congratulations. What's your names? Thank you very much. I'm Maddie. Maddie and? Abby. Abby and Maddie. Llongyfarchiadau, congratulations. What a feeling. Yeah, it's incredible. What's the story with this heifer? So she's owned by Mike and Melanie Alford. She's come all the way up from Devon. She's a 2-year-old, well, she'll be 2 in August.
So yeah, Lara Hill Violet. She really caught my eye this morning when I saw her in the ring. There's something really stylish, classy about her. Yeah. What do you think makes her stand out? Oh, she's absolutely fantastic. She's so flashy, stylish. She's got everything. She's had a really good career, actually. We've been to, she was female champion and breed champion at the Highland show, and the Great Yorkshire show last week as well. So it's brilliant to get her overall interbreed champion at the I was just going to say, you're coming here banging form, and we've got Melanie here. Melanie, llongyfarchiadau, massive congratulations. What are the feelings, Melanie? Fantastic. Yeah. She's quite special. Very special, yeah. And what does winning at the Royal Welsh mean for you guys? Well, it's a very good show, and we've won it. Oh, I don't know, I'll just lose count, but she's very special. But the special feelings, it never fades, I'm sure. Oh no, especially at the Royal Welsh, one of the best shows in the country. Absolutely fantastic. We've had 2 reserves in, the first time we ever had the overall champion, which I'm absolutely delighted. Llongyfarchiadau, guys. Enjoy the celebrations. Well done. Diolch yn fawr. Thank you. Da iawn. Go and give Jim a hug.
David, the judge, will be looking for nice straight lines if possible. This to set the gates. James will bring the sheep over towards the grandstand and bring them down through the gateway. It's a busy period coming up in the sheepdog world with all the nationals, international, even a world trial this year. So the Irish National Championship will be in Stewart Hall Estate, County Tyrone, from the 26th to the 29th of August, in Northern Ireland. So James leaves his starting post, walks up towards the Maltese cross, where he will try and negotiate those 5 sheep to go down through the cross. Again, there'll be teamwork between James on one side, Becca on the other side, and try and draw the sheep through the race. All that we see here today is practical sheep work that shepherds will do every day at home. James got all competitors got a shepherd's crook. They are not allowed to touch any sheep with the shepherd's crook. Patiently just waiting. And they threw onto the shedding ring, where he'll shed 2 sheep from the 5. So you bring him back into the centre of the ring. There they'll work again. Just waiting that opportunity for that little gap to call the dog in. There's still the 5 ewes sticking together. And he completes the shed. On to the last element, the pen. So the last element.
Working again. We need one sheep to draw towards mouth of that pen. And James completes the course with Becca. Give a warm hand to James, our first competitor. Not the easiest conditions, working in a small environment, tricky little sheep. But James completes the course. Felly Gysleid nesaf, the next competitor, Sean Morgan. And Sean originally from Ymunwch in Carmarthenshire, but now lives in Cumbria with his wife Hannah and his son James and daughter Olivia. He's the farm manager for T-Bay Services. And most probably we're all calling at M6 at the T-Bay farm shop. And he oversees the farming enterprise there. And Sean spent part of his early years out in New Zealand, and he's been a shepherd in Scotland, and he got involved in sheepdog trials in 2016. He has represented Scotland, and he was the national champion of England last year. His dog is Jaff, and Jaff is 4 years of age. So felly Gysleid nesa yn edigol o Ysgar Lleithdi yn Myddfai, Cymru Glân. A mae Jaff ar ei ffordd. So Jaff is sent up running alongside the grandstand. Okay. Oh. Well, unfortunately, in the sheepdog world, not every day turns out to be a successful day, and the judges has decided that this is a disqualification. I'm very sorry, Sean. So third competitor, the Gysleid, needs no introduction. It's Kevin Evans, and Kevin has been described as one of the most talented young handlers of his generation. In 1994, at just 13 years of age, he won the one-man his doggy young handler competition with a little dog called Maid. And not surprising, he grew up around dogs at Pencampwriaeth in Bîff with his father David. David's been also a top handler and helped Kevin on his career. Kevin, who's one of the leading Welsh competitors, a breeder, multiple national, international trials winner. The list just goes on. Regular vendor in sheepdog sales, and holds numerous records in the sheepdog trialling world. In August, not all but far from Kevin's home, all Welsh sheepdog competitors will be heading to Ymunwch, where the Welsh National Sheepdog Championships will be this year from the 13th to the 15th of August. So again, we'll try and get the sheep back into their positions before Kevin starts with Bryn Mawr Jet.
So the sheep will head back to their starting post. So a sheep can bring him back a little bit to the centre if we can. So the sheep, judge is happy they're in the right position there. So Kevin Evans, Brim Oil Jet. So again, Kevin sends Jet up past the grandstand. So the outrun and lift completed. Now he's on the fetch. So working slowly, carefully through the centre of the fetch gates. Jet listening to all the commands. From the international championships this year is heading to the Cotswolds, where we'll be in Daylesford from the 11th to the 13th of September, and immediately travelling up to Huntington Farm on the Scottish borders for the World Sheepdog Championship. So these competitors here today will be busy period in August and September. So there, Kevin and Jet gently bringing the sheep up towards the tower. Time limit of 10 minutes for the competition. So nice pace.